via. Vai, Leo. Uno giallo. Guarda come viene adesso. Prova tu, Leo, prova tu.